Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 18, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 18, Nawˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ la peuˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ hpehꞈ la peuˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceˬ te-oˆ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ lonˉ Abraham Lincoln le, သမ္မတ te chehˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, chaw vuiˬ hawˇ ve awˬ ceˬ vuiˬ hawˇ ve awˬ liˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ co-e htaˇ chi ve mehˬ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ leh te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Lincoln yawˇ awˬ to chaw vuiˬ hawˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'ai leh, oˇ teˇ nyi yawˇ hpu pfuhˇ taˍ ve htaꞈ cuˇ leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ shu ceˬ te chehˇ ve hawˇ taˍ ve htaꞈ yawˇ vuiˬ leh ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh ngaˬ hpu piˇ peuˬ. Chi pa taw nawˬ chi teˇ hkui taˍ leh awˬ ceˬ maˇ heˆ-oˬ, nawˬ ponˬ k'ai peuˬ. Nawˬ k'ai gaˇ kuiˬ k'ai, nawˬ te gaˇ kuiˬ nawˬ te gaˇ ve htaꞈ te-oˆ te leh vuiˬ ponˬ piˇ-a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ yaˇ miˇ ma chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ k'ai gaˇ kuiˬ k'ai leh ngaˬ te gaˇ ve htaꞈ te hpehꞈ k'o, jawˇmawˇ-oˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ maˇ k'ai. Nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ ceˬ ve chehˇ kuiˬ vuiˬ ponˬ laˇ ve pa taw, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ k'o, nawˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo suh law hk'a tiꞈ nawˬ ve yehˬ ve awˬ ceˬ k'awꞈ te-a tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ lonˉ သမ္မတ htaꞈ, Lincoln htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 15 te leh 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ yaˇ leh venˇbaˆ g'a ponˬ ve awˬ ceˬ te leh ponˬ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ hk'a ceꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ ceh tiˉ te leh teꞈ chiˉ kaꞈ ponˬ kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Venˇbaˆ ve awˬ ceˬ maˇ heˆ-oˬ, ponˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ponˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ ceh tcuh yaˇ awˬ liꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yaꞈ sheh liꞈ hpu hk'aw le. Nawˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ la peuˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Venˇbaˆ ve awˬ ceˬ k'awꞈ ponˬ tawˆ la leh hk'aˬ ve hpawˇ awˬ ceˬ k'awꞈ hpehꞈ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ ceˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Ca venˇbaˆ ve awˬ ceˬ k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ tuˬ te ve taˇ pyawˬ te ve le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:19, 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, pehꞈ ve, tzuhˇ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te shu mawˇ hk'awˇ ve, shu aꞈ tiˉ pehˍ ve naˉ chi hk'e ve hk'a peu-eˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ te ve chi teˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceˬ nawˬ hui hpehꞈ laˇ-oˬ ceh, chi pa taˇ te-oˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le, a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh te-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu hpehꞈ k'ai tuˬ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceˬ te-o tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ k'ai peuˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ ve awˬ ceˬ mehˆ-oˬ, venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ k'oˆ chehˇ, venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ. Venˇbaˆ ca te-a ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ ve pa taw ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ve 6:20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ ve awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ te-o. A shu ve awˬ ceˬ te le, Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ g'a k'awꞈ te ve yoˬ. Awˬ ceˬ k'oˆ ve chi awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ htaꞈ g'a na ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ g'a na ve, awˬ ceˬ k'oˆ ve chi awˬ shehˍ hpaˇ te tcuh ve g'a te ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve hk'e g'a te ve, maˇ g'a hk'aˇ. Luˉkaꞈ liꞈ 17 ka nehˉ 7 leh 10 awˬ hk'aw lo, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ te caˍ leh kanˉ ca te ve, teˇ nyi kanˉ te ve, a pehˉ mvuhˇ hk'oˆ te mehˆ meuˇ naˆ leh k'awꞈ la ve, maˇ g'a jehˇ sheˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Ngaˬ haˉ te caˍ k'oˆ ve, k'awꞈ te caˍ piˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ caˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ law aꞈ taˍ k'oˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ caˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ law leh awˬ shehˍ hpaˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ caˇ leh hkehˇ g'aw tsuhˇ leh teˇ poˬ g'aꞈ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ te leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ chi hk'e te-a kaꞈ, awˬ leuˉ te ve mehˆ chi awˬ ceˬ teˇ g'aˇ te keunˍ ve kanˉ htaꞈ ceh te ve k'oˆ ve, te keunˍ ve htaꞈ ceh te ve awˬ ceˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a maˇ te kaꞈ te, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ k'oˆ laˇ k'o maˇ g'a hk'aˇ ve hk'a shuˍ, te jaˇ-oˬ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Te keunˍ ve htaꞈ ceh te ve, te keunˍ ve htaꞈ te g'a ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'a maˇ te kaꞈ awˬ leuˉ maˇ cawˬ. Te keunˍ ve hk'e ceh te ve k'oˆ ve, te keunˍ ve k'oˆ chaw awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ shawˉ te naꞈ tuˬ leh mehˆ meuˇ naˆ hk'a gaˬ jehˇ a maˇ cawˬ cawehˬ kanˉ te kaꞈ oˇ ve awˬ yawˇ te keunˍ ve kanˉ ceh hpehꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon k'o a shaꞈ shonˇ kaꞈ yawˇ g'a shonˇ piˇ ve, chi hk'e le te g'a ve awˬ ceuˬ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ htoꞈ ma k'oˆ te, daꞈ ve yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ leh na yuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ-oˬ, Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hkawˇ g'a k'o kaꞈ biˇ jaˇ-oˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Neˇ Saˍtanˍ maˇ heˆ, chi pa taw Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ ceˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, a shu yawˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ le. A shu yawˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve kaꞈ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ law. Luˉkaꞈ liꞈ 23 hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh la gaˇ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ ve, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ teˇ nyi le ngaˬ hk'aˇ suh la-oˬ k'oˆ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve, ngaˬ Pawˇluꞈ yawˇ geh teˇ geh suh peuˬ k'oˆ ve. Chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon ngaˬ awˬ hk'aw teꞈ chehˇ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ pon maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh teꞈ-a ve pa taw, ngaˬ teꞈ chehˇ k'o Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ suh k'o awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, a shu yawˇ ve maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ pa taw nawˬ hui htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ maˇ k'oˆ law. Nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, nawˬ hui k'oˆ ve chaw nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui maˇ heˆ. Nawˬ hui k'oˆ chaw awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ ceˬ te ve kanˉ awˬ shehˍ hpaˇ mehˆ hpfuhˇ g'a ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ g'a tuˬ loˍ ve, chi hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, co ha hpawˇ uiˍ la heh la kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ ceˬ hk'a biˇ cawˬ ve le, awˬ ceˬ cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ puiˉ ve shiˍ ve maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a biˇ g'a te tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te ve awˬ Maꞈhtehˍ liꞈ 25 14 leh 30 awˬ hk'aw lo, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ nu teˇ kaˬ lo k'ai te htaˇ yawˇ ve hpu yuˬ e laˇ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ ve te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh teˇ g'aˇ ve 5000, teˇ g'aˇ 2000, teˇ g'aˇ 1000 piˇ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ hk'o teˇ g'aˇ teˇ cawehˬ piˇ haˉ taˍ ve k'oˆ ve, cawˬ kaˬ lo 5000 g'a paˍ teˇ g'aˇ chi yawˇ 5000 g'a tuˬ k'awꞈ te leh 10000 g'a ve, 2000 g'a paˍ chi 2000 g'a tuˬ te leh 4000 g'a ve, yaꞈ hk'aˇ 1000 g'a paˍ chi 1000 g'a tuˬ maˇ te, maˇ k'aꞈ maˇ yawˇ e duˇ tuˬ a piˇ ve k'oˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la htaˇ, awˬ leuˉ g'a ve awˬ yawˬ g'a ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ te tuˬ ve kanˉ chi ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve kanˉ chaw, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceˬ k'oˆ ve chi, chi hk'e ve a k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve kanˉ ngaˬ hui k'awꞈ te leh uiˍ la tuˬ maˇ la tuˬ te g'a k'o, oˇ chi ve lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ te taˍ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yaw laˇ ve leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui meh maˇ la tuˬ te chehˇ-aw laˇ. Maˇ la tuˬ maˇ te k'o, daꞈ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, chi saiˉ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw teˇ nyi le le, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ g'a bvuhꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon g'a te chehˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ te ve kanˉ chi awˬ hk'aw leh caˇ tuˬ awˬ pon awˬ ceˬ te chehˇ ve maˇ heˆ. G'oˇ peˬ awˬ pon awˬ ceˬ te chehˇ ve maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ ve hpu sheˉ lai ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh awˬ hk'aw leh g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ngaˬ hui te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, te ve dawˇ ve awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui te k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ pa taw awˬ kaˍ awˬ nu taˇ te loˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh ve pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve kanˉ ngaˬ hui te g'a te tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaˇ hehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ k'o hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tiˉ taˇ te chehˇ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi peuˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi ngaˬ hui g'a teh baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw tuˍ hpfuh hpeuꞈ a laˇ k'o, ca nyi a nyi, oˇ taˍ suh htaˇ ngaˬ hui hk'a te duˇ tuˬ leh teh aˉ ve, tuˍ hpfuh hk'aw keu aˉ ve, ngaˇ hk'awꞈ, 10 hk'awꞈ, 15 hk'awꞈ gaˬ leh chaw tuˍ hpfuh g'a jiˆ ve k'o, chaw tuˍ hpfuh hpeuꞈ a nyi, k'awˇ k'oˍ dawˆ paˇ a nyi, aˉ boˆ teˇ hpaˍ guˇ yiˆ teˇ hpaˍ keu a k'o kaꞈ oˇ cawˬ a laˇ tuˬ ve yawˇ ve awˬ g'uiˬ hk'a peu-eˬ feˍ peuˬ leh awˬ moˍ kaˉ ku ceh cawˬ laˇ tuˬ ve le. Teˇ maˬ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai, hk'a keu piˇ ve hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hk'aw ceh teh laˇ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw tuˍ hpfuh hk'aw lo keu feu maˇ g'a. Ngaˬ hui ve chaw chi chaw tuˍ hpfuh hk'aw ceh te leh hk'e te hpuiˇ leh mehˇ tuˬ ve, chi hk'e ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve awˬ to chi cawˬ taˍ lo tehꞈ k'o, ngaˬ hui ve co ha chi G'uiˬsha geh g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, ka tiꞈ yeˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ loˍ ve pa taw, chi miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh ceh te leh miˬguiˬ hk'aw ceh keu baˬ leh hpuiˇ baˬ ve awˬ pon ceh maˇ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ hkui teˇ yanˇ htaˇ daꞈ ve awˬ ceˬ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve teˇ taw awˬ pon ceh taˇ dawˇ nyi. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hti la ve te leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ hawˉ lo, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti ve te mehˆ meuˇ naˆ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve, kanˉ te ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, hk'a peu-eˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve, awˬ suhˍ tawˆ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ naꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, gaˬ la ve hk'e shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a toˇ g'a yeˬ kuiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi maˍ tuˬ sheˆ tuˬ awˬ pon g'a gu g'a hehˉ kuiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha na yuˬ leh G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ geh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw k'o chehˇ ha cawˬ sha tuˬ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve pa taw, dawˇ sha gaˇ sha ve ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha pfuhˇ laˇ leh G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, chehˇ ha cawˬ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi piˇ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. A shaꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh kanˉ te chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve law hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ la ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˇ geh teˇ geh awˬ chawˇ paˇ meuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ la tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.